rzekła pieśń. Szli, by walczyć o twój dom wśród zielonych pól, o nowy dzień. Bo nie wszystkim pomógł los wrócić z leśnych żółtych kwitły bzy. W szczerym polu biały krzyż nie pamięta już, kto po nim śpi. Czymże jest więc dla ciebie wolność i ojczyzna? Czy potrafisz cieszyć się wolnością? Czy potrafisz żyć jak wolny człowiek? Czy potrafisz odróżnić dobro od zła w świecie targanym terroryzmem, wojnami i konfliktami zbrojnymi? Wolność jest ci dana jako dar Boga. Ma ci pomóc, abyś wybierając dobro, stawał się lepszym człowiekiem. Nie daj się obawić tym, którzy oferują ci kolorowy świat zakłamania. Świat łatwych rozwiązań. Świat pozbawiony prawdy, w którym nie szanuje się człowieka i jego wolności. Czy słyszycie piosenkę skowrończą? Wy, co ślepo idziecie za chlebem, w miastach, obcym polu, ten pod niebem, gdzie wśród pustyni drogi się kończą, gdzie wśród złoty stroszcząc pióra kończą, czarna troska bez celu się tłucze. Wy, co w ślepej pogoni za chlebem, coraz dalej śledzie tropy gorcze. Czy słyszycie piosenki skowrończą? Hen za wami, bijące pod niebem, nad łąkami, nad lasem, nad zbożem, jak serc w silnym ręku Bożym. Ach, usłyszcie mimo chłodzą, jak się serce ojczyzny rozrasta. Wy, co w gwarach olbrzymiego miasta, potraciliście serca i głowy, nim się dusza do ostatka spodli. Czy słyszycie, jak się Polska za was modli? Dzisiaj wielka jest rocznica, 11 listopada. Tym, co zmarli za ojczyznę, hołd wdzięczności Polska składa. Im to bowiem zawdzięczamy wolność, polską mowę w szkole. To, że tylko z ksiąg historii poznajemy dziś niewolę. Uroczyście biją dzwony, w mieście flagi rozwinięto. I my serce się raduje, że obchodzę polskie święto.